Ar penn-paour am eus nerzh da vale evit tout an dud, egile eo brasoc'h evidon-me hag a peus klevet tout. Setu d'ober tamant da c'hoari gantañ. N'eo ket evit an dac'hel neuze. Un istor 'm boa da gontañ deoc'h. Ar c'harr vaouez. Ar re yaouank en areoù a laka aer gant ar motoioù dindan ma'z eo spontus. Ouzon ket penaos eo ganeoc'h-c'hwi war-dro amañ, e Peñsez hag e-barzh e kostez Taole, mes ni aon etre Lanhouarne ha Gwinevez, gwir eo ni zo muioc'h war ar plad marteze. Aon e vez tro en horrelioù. Ni 'boa ni 'beus un amezog aon hag a gave dezhañ n'eo ket dillo a-walc'h gant e voitur dre-dan, surtout abaoe ma'z eo bet e Madagaskar bremañ. Ha bremañ chas gantañ neuze. Kaout a rae dezhañ n'eo ket dillo a-walc'h hag e oa da brenañ ur moto penaos nebeutañ. Ah bremañ neuze e vez tro en erreur. Evel ar luc'hed ne vez ket gwelet nemet an trouz. Me a lâret en nozvezh da ret p'edo war ar paotr. Mat, hennezh a deuio e-benn da derriñ e benn. Ar c'hreg a lavaras din chom sur da lavaret pa int Ma komprenit 'ta engavet eo. N'eo ket da derriñ e benn, eüruzamant. Met fritet eo ha. Aet a-benn d'er voger, gant e vod. Setu evel-just kerkent am boa gwelet o kaset war un ospital vras ha peus bremañ e-barzh e Brest aze ospital a gas e benn penaos. Hag eno e peus medisined bras hag a zo barrek war ar c'hempennachoù tout aze. Terriñ, distagañ, stagañ, stoudiñ, spisañ, tout a reont, chom an traoù war o lerc'h. Setu oa kaset kerkent a ra oa diwadet tout Dion da Vrest. Setu poent eno o lakaet war an daol gant an aotrou ya d'en em okupiñ d'e gorf. Pa 'na gwelet e peseurt astusoù edo 'na lavaret, mat amañ e dal ket poan koll amzer gant hemañ. Amañ arabat chom da stranañ. Hemañ, ma vez ket lakaet er all er plasoù-mañ a zo diwadet ganeomp daou. An aez o cheñch gar a vez graet un gref penaos petra eo an dra e galleg bremañ. Oh, bremañ e vez graet traoù. Ya, setu lavaras d'an infirmierez a yoa sikour anezhañ. Kentañ da welet ha ne chom ket all da lakaat yen emañ. Hag hi kerkent war-zu an armel, gwiskas skourn eno zo vat. Ha dont en-dro kerkent dezho unan da chom met er vaouez eo. Oh mat e chomomp ket da sellet outañ pa bout an arc'h. Amañ bezañ lakaet din ar pezh zo da lakaat. Forzh penaos pa vezo E vragez gantañ eo roet petra zo dezhañ. Ha neuze emañ e vezo ket kerso da Pergo, lakaio ket e vragez berr da c'haloupat. Ale, a-daou ha komañs gant al labourioù. Terriñ, distagañ, stagañ, soudiñ ha spisañ. Oh, an dra zo pelloc'h evit lavaret deoc'h eo. Mais bon, me gav eo graet labour bro war e gorf. Kempennet bro ur paotr. Setu ha kement am boa dijunet da c'houde diwar goust ar pezh n'oa bet memes tailhet kaer zo. N'o lâret eo ma vaot bremañ te a ranko mont goustad hañ. Da gentañ e ranki mont da repoz da Rosko ha da c'houde benn bloaz amañ e tui da welet ac'hanon kar ni zo tont da ober ur pezh a labour war da gorf hein. Memes c'hoant gwelet benn bloaz amañ penaos e vi. Ha setu evel-just ez eas da Rosko, da repoz trankilik, deuet d'ar gêr. Komañset on gant e voitur da adarre. Betek-henn, droug ebet. Da c'houde gant kreas da dilwalc'h hag eñ war a rae deus ar mekanik ar moto gant an da. Ma n'eo ket posubl. Met a heg en nozvezh p'edo war ar. Da gwelet a ran c'hwelloc'h ac'hanon. Hennezh a daio adarre a-benn da lâriñ ac'hanon. reglaj din. Eo lakaet ar roz en toal koupez war Mes un chañs en gavet en trapek gant ar paotr hag ar paotr da welet e vilisin bras da aon da gas e benn. Setu poan gavas, medisin da sellet outan, kontant da welet anezhañ evel-just e tont. Deuet out da welet ac'hanon ma faotr. Ah, 'teus ket evet a-raok Na zo gwashoc'h Ya, pa'z an da stotek e Koupata. Ha! War ar nevez a gustum plegañ hag a digozh a chom eeun.